Me leej muam, sau lub kua muag tsis txhob quaj lawm los. Ua ib siab tsis txhob nco ib tug neeg zoo li kuv lawm los. Txawm hais tias wb yuav sib hlub npaum li cas los luag tej laus tsis pom zoo lawm ces ua ib siab hlo txij hnub no mus lawm tod. Kav tsij rov qab mus ua li cov laus hais, es mus yuav tus koj niam koj txiv nyiam, es koj lub neej tom ntej thiaj li tsis lwj siab thiaj li tsis txom nyem os los. Kuv ntseeg tau hais tias tus uas koj niam koj txiv xaiv tau koj ntawd, tej zaum nws yuav hlub hlub koj kawg nkaus. Thiab kuv ntseeg tau hais tias tej zaum muaj ib hnub twg koj yeej hnov qab kuv mus lawm. Es ua ib siab tsis txhob quaj lawm nawb, kav tsij yuav rau siab mus ua koj lub neej. Hais txog ntawm kuv ces koj tsis txhob txhawj txog los. Tsuas yog koj mus tau tus hlub hlub koj xwb ces kuv twb kaj kaj siab mus ua kuv lub neej lawm thiab.